nak, ko ado tamu ka tibo, kamanakan awak dari Trans 7, ah. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam, Kan. Ah, perkenalan dulu, Mak, ah. Nah, iyo, Kan. Apo kaba Anakan ka rumah ko, Kan? Itulah, Mak. Apo kaba, kaba baiak. Awak lain ka awak tanyo, Mak. Apo tu, Kan? Apo? Masalah Mak dapek cewek nan rancak patang, baa carito, Mak? Apo jurus nan Mak pakai? Mamak pakai limau manih, Mamak, Kan. Oh, iyo, iyo. Jadi, cewek Mak tu urang di ma tu? Urang ko, urang Pariaman. Oh, Pariaman. Iyo. Baa sajarah Mak kalau dapek kenal samo cewek tu? Pertamonyo. Iyo. Pertamonyo bali baju. Mamak laki ni taruih, Mak pulang, Mak ikuik ni taruih. Pulang, Mak ikuik ni taruih. Tibo rumah eh, makanan mamak ka amak eh. Iyo. Mak temuan cewek ko. Iyo. Itulah carito mamak. Bisuak eh, pai lo main makan lauak leh. Lauak-lauak nila wae 4 kilo tu ah, jadi aku mak eh. Nah, itu caronyo kan. Itulah kini kan. Kamanakan tak mandapek lo mamak. Baa kok mamak bisa mandapek cewek sarancak, seakan-akan kamanakan lalu juo dapek cewek sarancak itu. Amak lah ka sarancak itu. Di bawah cewek mamak lah lalu dapek. Itulah mangko mintak pandapek ka mamak, baa carito, baa caronyo kan. Caronyo iko kan ah. Pai kan ka rumah amaknyo, Iyo. Kan salam umaknyo. Iyo. Bisuak pagi kan bali lauak, ya, lauak nila, wah. Oh. Agak sakilo, pado buah-buahan Iyo, iyo, sakilo, iyo, iyo. Buah buah salak eh. Iyo, iyo. Diagiah tu buah rumah amak eh. Oh, buah salak tu asam kan, Mak? Eh, wah, Anakan kini ko. Manih eh kan? Manih. Ai, asam gaya, samanih tu salak, namonyo salak bondo. Oh, salak bondo. Oh, iyo, iyo, iyo. Salak bondo namonyo kan. Jadi kini urang ka calon urang rumah mak tu di ma posisi kini? Di apo, di Pariaman inyo. Oh, di Pariaman. Di LDR carito mamak tu. Iyolah. Ya. Tapi anti Anakan tu rancak eh. Rancak. Iyo, tibo rumah eh, nah, dibueknyo kopi susu gai. Iyo, iyo. Dibueknyo nasi gai, nasi batane samba apo. Umbi kuotan tu eh. Ah, dipanggangnyo umbi samba lado. Iyo. Ah. Itu caronyo. Oh, iyo, iyo. Itulah salut wak jo mamak kan. Sedangkan awak mudo mereko ndak tamakan awak caro mak mandapek cewek. Ko kanai apo kan, kan? Dari urang Minang kanai katulahan cubo, yo. Katulahan. Iyo. Oh, iyo, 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 nak laku-laku samo itu, Mak. Iyo, nak laku-laku samo itu, dah. Itulah mangko ka siko awak kini manamua mamak, ko mintak pandapek supayo awak bisa lo mode mamak kan. Lai caronyo kan. Tibo Anakan suak jam 5 pasiang suak eh. Mak mandian Anakan jo bungo kambang suak. Bungo kembang tibo eh. Oh, jadi awak ko kanai kabaji ko, Mak? Iyo. Oh, iyo, iyo. Mandian suak jo bungo kembang suak eh. Iyo, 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 iyo. Mak mandian Anakan jo bungo kembang suak. Tapi subuah painyo yo. Oh, subuah. Yo. Sabalun unggeh tabang lo, Mak, subuah tu. Sabalun urang azan. Sabalun urang azan. Iyo. Kiro sabalun unggeh tabang tu subuah. Oh, ndak, kalau unggeh tabang bisa lah kan. Sabalun urang azan, pai ka rumah mamak, mamak mandian Anakan jo bungo kembang. Iyo, iyo. Ah, dapek kan jodoh suak tu. Iyolah. Mode apo jodoh ndak ati kan, ah. Mode Luna Maya, mode Ayu Ting Ting, Iyo, iyo. Yupi, misalnyo. Nan jodoh nan dapek di mamak ko, nan mode sia kalau dibandiang jo artis tu, Mak? Mode Luna Maya lah. Kan bisa sampai kulik-kuliknyo langsung. Iyolah kan, mode itu tadi yang tuo kan. Mode itu manunjuang mamak ka batuo kan. Sampai mamak mandaki gunuang Anakan, woi. Tapi, adolah kawan tibo di apo eh, di bawah pandakian ko tibo eh. Rancak cewek sanak ko, cek. Oh, tu iyolah, cek wak. Iko urang Pasaman ko, cek wak. Urang Pasaman, urang Pasaman ko urang Pariaman? Nan ma sabananyo, Mak? Oh, kawan batanyo, oh, eh. Kawan batanyo. Kawan yang tibo di pandakian tadi, eh. Iyo, iyo. Ko urang Pasaman ko sanak, cek wak. Oh, jadi mamak urang Pasaman? Iyo. Carito, kan, cewek mak urang Pariaman? Iyo. Oh, jadi batanyolah je kakak kawan cewek tu, ye. Iyo, iyo, iyo. Cegeh cewek kawan, ye. Eh, cegeh lah sanak, ye. Iyo, tunggu sabanta, Mak, yo, ka balakang dulu, Mak. Jadi.